Aduh, kene belum lulus yang ada nak nampakah lakukan apa tadi gaya. Kene lulus tapi untuk ini. Pih, bosan aja nak. Kalau kepaken aran malu. Angwan kalau penangkapan, kalau nggak bawa motor, soal. Sarung limon, ibu masker, bu. Bukan kan? Wow, jaket konen. Badang ane ini. Cemak jaket ini. Kunan ragu tuh, ay ngajak payasan. Bukan hijau kunan itu. Wih, jangan ran maduna. Wih, ayang payasan. Kalau hijau nih. Cuk mesti nganggo kunan gue ayang nganggo dokter bedah kalau operasi kan. Nih, kalau kepaken dajan mah belanja. Nih, badak kepeken ke. Cuk ayang gitu payasan. Bah, beli nih. Nak mau masker tuh penting loh. Apa buin jani musim virus corona? Sing tawang di sisi ketemu jaknya sehat, pusing di mana kan sing tawang. Paling sing beli masker tuh nyindang mencegah penularan yang ada nak sakit di luar deh. Ah, ilu pas lebay tuh, pas aeng payasan. Virus tuh nak di Cino ge ada nuang. Bah, beli nih kenyat. Sila di orang ini luang. Mau pulang jauh nomor. Jalan tutup bukan jalan ini loh, bukan mana. Nah, mau bom jalan. Luak sih. Yeay. Nah, mumpung kurna sing ado, cek pesudran jadi jah sambil cuci mata. Cocok asane nih. A few moments later. Sekarang nemen lemut tuh kati nutup kan dipakan nanti buang mau belanja mana? Kalian monto bu hilang sagedang, busan nyampat. Maka kalian monto, busan kita hilang, sing ada cuma. Terang bener, agornan sing nau cuma, kicil kalian. Pasti ke warung jana nih dangin tuh. Ngemuk gue itu apa kan nanya ke mau selesai ke mau melalui. Awas minyak mulai na. Ye, ilu betul di pekan. Subuh, hijau sah. Marah amun tuh kalian suruh hilang. Oh, lali bisa dangin. Dangin ke warung janda itu tuh. Ane lipstick tebal, ane popor ngedemplak tuh, ane 3 senti tuh tebalnya. Yang mejalan ane kini tuh. Pantesan, maru kejip kalahin bo hilang. Asis, sing lo, nak ketemu stajen beli busan. Seken bodoh ketanya. Mentu, ade bangkis ade. Sing tawang, ini busan pasti tajen. Cak adu nak bangkis negak di samping beli. Cak milu beli bangkis dade nawang. Nesan,
Do bapeng tawang beli, kenapa lo ngangon masker? Sing je ulian alay po. Kene bo upah nak bedu, sing na diorain. Saja lo oh. Tomorrow. Weh beli, kaki jodoh. Ay, ngaken aja payasan. Apa sih gue? Nganggo masker? Nebo nganggo masker. Ya ampun, masker sih masker.